Atuffassissummi kingullermi killiffigaara Ukamartup erneri marluk Sinuteqisaarmiunit unatarterujussuartut Tulluartumik toqutseriaraluarsimasutut akiniarneqarlutik. Unatartissimasorsuillu illoqarfiannukaatillugit inngerutitoqarsuartillu atoreerlugu unatartissimasut tikiukkamikkik namminneerlutik illuannut majuuppaat, tassanilu ajunngisaarnertik takutillugu akiniakkatik toqunnginnamikkik. Sinuteqisaarmiullu angerlaleraluartut neriartorput qaasarneqaramik. Illumullu iseriallartut neqerpassuit qalariikkat pujualaaramilli ukua. Neeriillaramik imereerlutillu arritsaleraluartut pulaartitsisuata pilerpai: Kingulisi isumaalukkunnarsigaluartut anitinnasi oqaasissakka oqaatigeqqaarallarlakka. Tassanngaanniillu nangissavara. Ukiut marluk matuma siornatigut angajorsuara piniaqqisseruttorluni tikinngitsoormat ajoqisoq. Ujaaseruttulernerma nalaani qeqertaq ukalilik tulaffigigakku nasinniarlunga qummut aallarpunga. Qullangaatsiarlunga issuatsiaani inuup tumai nutarfasissut takoriarakkit atuarlugit tumaarusseriarakkit misissuillunga nassaarileriallarikka saaqqutit paatillu qunnermut mangutat. Misissuleriallarikka angajuigaluarma pisatai. Taannaqami qeqertaq taanna ujaasiffigilerpara sissaata ilaa naqqa ersitsoq ilanngullugu. Nassaassaqanngimmat angajuigaluarma saaqqutai nassataralugit angerlarpunga. Tikikkama piniartoqatikka allat angisuukkut nukaalu ilagalugit sissamiittut nioriarlunga oqarfigilerpakka: Uku pisattat ukalilimmiittut ilisarnaaruttormata angerlaatinnaqaakka. Taama oqartungalu angisuukkut nukkilu nilleratillu erngerlutik majuarput. Kisianni piniartoqatima allat misissoramikkik ilisarilluinnarpaat ilumut taakkuusut. Aqaguani takkivunga qajartoqqillunga ukalillip sissaa sinerlugu naqqa misissortarlugu pisorpallaallammik tusarsoralunga kingumut qiveriariallartunga angisuukkut nukkilu paarluartorujussuullutik taavaana qanilligaannga. Isigiinnarlugit angisuup unaani tigullaataa naakkiaraangalu talerpimmut sangoriakassallarama unaarsua saninnguannut tuttorlu qiviariallartunga nukarsuata aamma periaraluttuaraanga. Tamatumuuna saamimmut sangoriartungalu unaarsua saninnguannut kakkaak sorrukkami. Qimaallunga aallarsartungalu angisuup aamma anguikkaminik naakkiaraluarpaanga inortoqqarlunga. Kingunitsianngua qiviariallarikka unaatik tigoqqissimariarlugit taavaana malittorsuanngoraannga. Ila inuunissaq sivikeqaaq. Anguguninnga tamatumuuna iluartinnavianngimmannga. Suli angorianngikkaannga nunaqarfitsinnut apuutikasillarama qajara qaannivinnut qullapalaaginnarlugu iserlungalu pisimasumik nuliara kalerrippara. Allatut ajornaqimmat saaqqutikka tamaasa illup iluanut eqquppakka tassalu isertussamik naalaaginnalerluta. Unnuaq tamaat pigaaraluaratta isertoqanngilagut. Tamatuma kingorna nunaqqaterput ikinngutiga Sulusi qajartoqatigiuartalerpara taamalu annertoqutigiittualerluta. Taamanili pasitsappunga angajunnguarigaluara pinerrarisseruttortoq toqutaasimasoq. Soorunami manna tikillugu iluamik uppernarsaatissaqanngilanga, kisianni isumaqarluinnarpunga terlinganeerlugu taakku toqussimagaat. Isersimasut iseqqaaramilli malugigaluarpaat nukappiaraq qulit missiliuinnarlugit ukioqarunartoq illermi nalasoq anertikkartorujussuulluni. Taanna tikkuariarlugu pulaartitsisup oqaatsini nangippai: Issaq alianaalleruttortoq erninnguarput taanna aneersoq aatsaallimi sumik isumakuluuteqarnata meeqqap kappiartorpalunneranik tusarlungalu aneriallartunga angisuukkut ernersuisa erninnguakasipput taanna katullugu pisinnaajunnaartoq taavaana sissamut qanillissukkaat. Soorunami nipini aniinnarsimavaa ilungersoruttulerami. Ataataat qulaanni Isiginnaaraluarput kisianni inerterinngilluinnarput isiginnaaginnarlutillu. Allatut ajornaqimmat imminut aaginnassagaluarnerlunga arpaannaq aterfigaakka erninnguaralu tigoriarlugu anniartorujussuaq majuullugu. Tassalu maanna nalaannalerpoq. Anigussanerpaa anigussannginnerpaaluunniit. Nukappiararujussuaq illermi nalavoq kalisattorsuarmik anersaartorluni. Nalunanngivippoq anniaateqaqisoq. Takugaluarlugulu Amajut oqarpoq: Allaasinnaanngilaq inuit taama soqqusaatigisut angajuigalugit singagalugu toqussimassavaat. Taavalu erninnguarsi isumalluutissatuat taama atsigisumik naalliutsereersimavaat immaqa aniguisussaajunnaarsillugu. Qanoq ilisamik peqqissipajussagaluarunik illit piniartuassavaatsit. Inuunerit illersorniarukku nunaqarfiit ungagigaluarukkuluunniit sinuteqissaamut nuussanngikkuit uatsinnut Uummannamut nuukkiartuinnarniarit. Pulaartitsisoq suli akinngitsorluunniit Mikip nukarsua qanoruna oqaleriallartoq. Manna tikillugu angajorput Miki qanoq iliorneratigut nukaralu malittariinnartarparput. Uanga qitornaqannginnama meeqqanut asannittorujussuuvunga. Sinuteqisaarmioqatima maani isersimasut tamanna uppernarsarsinnaavaat, kisianni meeraq nammineq pisuussuteqarsimanani taama naalliutsigisoq uanga isiginiartorakku ikiorsinnaanagulu aniinnassaanga. Angajora Miki, nalunngilarma taamaanneq ajortunga. Nangarumagumma nangaqinnga. Nukarsuani taama oqartorlu Miki nikuiaraluarpoq nukkani marluk aniartortut angumerinngilaaluunniit taamak anipput. Animmata nipaallitsiaraluarlutillu pulaartitsisuat oqarpoq: Maanna qulariunnaarakku angisuukkut peqqissigaluarunik sukkulluunniit toqukkumaaraannga ajorineqassanngikkutta sinuteqisaamut Uummannamulluunniit nuukkiartorusukkaluarpugut. Tamarmik akuersaarpaat namminerlu qinersiinnaqqullugu. Taavalu Miki pilerpoq: Nukakka sumukarnersut nalugakkit takuniarallarlakka. Aniartulermat isersimaqataasut malippaat. Anillutillu alla tusaanngilaat angisuukkut illuata tungaannit qissappalussuaq. Susoqarnersoq paasiniarlugu angutit tappikunga aallarput. Illu tikileraallu Mikip nukarsui anipput annuttuinnaallutik. Angajortik Miki qiviarlugulu nukarsua tullia pilerpoq: Iserfigeqqittariaqanngillat inupalaarsuit meeqqamik pisuussuteqanngitsumik naalliutsitaasumik ikiuinianngilluinnarlutik isiginnaaginnarsimasut naalliutsitsinermullu tamatumunnga akuersaaginnarlutik pisassartik pereerpaat. Angisuukkormiut angutitatik nimaaruttulermata nikalloruttorlutik tupaallatsinneqarput nunaqqatikutik angutit marluk piniarlualeruttortut iseriataarmata Mikip nukai. Ukiuni kingullerni illup taassuma najornera arnartaasa toqqissisimanartinngisaannarsimavaat angutitatik ittorigaluaminnit ukamartumit aallarnerlutik inoqatiminnut makitasaartuaannarmata. Isertut inussiarnisaanngivillutik Kataap illuatungaani qeqqiinnarmata annilaajallapput, angajulleq oqalulerpoq: Uanga qitornaqannginnama meeqqanut asannittuugama illumi isersimaffigisatsinni nukappiaraq ilissinnermiunit naalliutsinneqarluni aqqunartitersimaqisoq isigineqartorakku maannarpunga. Ataatagigaluarput inutsialassuaq ukamartumit naalliutsinneqarnini pillugu taamatut anniarluni toqujartortoq isigigatsigu puigorsinnaanngilarput. Uagut inupalaajunnginnatta inunnut pinerluuteqanngitsunut saassussinavianngilagut. Ilissi angutitassi inunnut pisuussuteqanngilluinnartunut naalliutsitsinersuaq toqutsiniarnersuarlu ileqquliutiinnarsimavaat, tamanna unitsittariaqalerpoq. Taama oqarlunilu illermut pissikkami angisuukkut nukarsuanilu illermi nalasut kinguleriissitsiarlugit assani talerpilleq peqeriarlugu tilluttaqai sakiaannarsuisigut. Arnat meeqqallu tatamiiaarlutik qissattorsuanngortut qiviarlugit nipituumik oqarfigai: Upittariaqanngillat uumapput toqunanngitsumik, kisianni malugisassaannik pivakka, soorlu ataatagigaluarput nukappiararlu pisuussuteqanngivissut pineqarsimasut. Angisuukkut saallugillu pilerpoq: Massakkut uumatinneqarallarpusi, kingorna sukkulluunniit inooqatissinnut pisuussuteqanngitsunut makitasaaqqikkaluarussi uagut qatanngutigiit pingasuulluta ataatagigaluatta nukappiaqqallu aatsaannguaq takusatta naalliuttup pineqarnerat eqqaallugu akiniariartorumaarpugut. Maanna nunaqqatigilakkatsinnit toqoriarneqaraluartumit inerterneqaratta qajassuussivugut. Taamanikkussamulli inerterneqarnata akisiumaarpugut suujunnaarsitaanissarsi tikillugu. Anillutillu ilatik iseriartuleraluartut naapikkamikkik uteqquinnarpaat. Aallariartorlutik atilermata pulaartitsisua pilerpoq: Iputtussarlioraluaqaluta tassa piaarnerpaamik tuniteqisaamut ingerlaniassaarumaarpugut nunaqarfik taanna qaninnerummat. Taama oqartorlu saamiup oqarfigaa: Soormi pikipallariarlusi ingiaqatigiinnerutsigut, qajarpassuugatta iluatsillugu umiarsi kalissavarput. Pikisut erngerlutik aallartipput. Anguterpannik ikiorteqaramik pilertorluinnaqaat. Illumik qisuttaasa ilaat iluatigisatik tiguinnarlugit quertillu imaaginnarlugu aallariartorput. Nukappiaraq aqqunartitersimasoq tuttut amiinik allissersorlugu umiap qeqqanut inissinneqarpoq. Aataarsuartarsuartik ikinialeraallu Tulluartoq pilerpoq: Angisuukkut piniaqqikkallarinnanngimmata kingulinnguakasii nutaartugassaalatsivallaaqunagit aataarsuartara pajuutiginiarpara, oquna ikiulaarallannga. Iserterpaluttumik tusaasaqaleramik angisuukkormiut annilaajallarqipput. Inuk nalusartik nueriarluni aataarsuarsuaq katakkut amuammagu inullu alla aataarsuup torsutsigut eqqunniarneqarnerani seqqorsiortuusimasoq isermat illup inui qianiaqisut nipangeriataarput. Aamma isertut takornarluinnaramikkik. Aataarsuarsuaq naqqup qeqqanut pisillugulu qeqqikkamik aappaa angut angisuukkunnut naleqqiullugu pinnersorujussuaq pilerpoq: Uanga tassa ateqarpunga Tulluartoq, siullermik Ukamartup kingornalu angisuukkut toqoriaraluagaat. Uanga ilissinnermiunut pisuussuteqanngilanga, inoqatinut isumakkeerfinnittartuuvunga, soqusaannermillu pigisaqanngivillunga. Paasisinnaanngilara sooq taamaasiorneqarlunga. Upperigakku toqoriarneqartaraluarninni pissaanerup ajunngitsup ikiortarsimagaanga isummama qanoq ajunngitsiginera paaseqqullugu una aataarsuartara ilissinnut uannut qinuginnittut pingaarnersaannut pajuutigaara. Umiaq usilersorarluni piariivissimasoq ilatillu qaannaminnut issoraatereersimallutik utaqqiinnartut Tulluartukkut ateramik qaannaminnut ikillutillu umiamik kalittunut ilaliupput. Kingulitik isumaalukkukkamikki qaannat nusukaasut ingerlalluaqaat. Silavangaatsiaannarlutik amisorsuit naammattooraluarpaat. Ilatik pileritsakkaluartut Amajup oqarfigai: Allanik peqanngitsoornavianngilaq, ornigarput qanilligutsigu piniarumaarpusi. Ilaginnaannarniarallarsigik. Naalappaat. Amisunik takoqqinnatik kiisa nunaqarfitsik qanillilluinnarpaat. Qaqqami nasittut isigileramikkik umiannguit kalittatik ingerlarusaaqquinnarlugit qaannat tamanut siaruaallutik qamariarput. Tulluartup marlorsuit kiguleriisitsiarlugit naalittarlugillu naammagileramigit kalilluni timmut aallarpoq. Qaannat ilaat iluatsitsineq sapilerlutik qamarusaartut Tulluartukkut qaannat arfineq-pingasuullutik tamarmik pisaqarsimallutik tikisartuinnarput. Umiannguat napparsimasortallit tikinniariartullu Panissaap nalliginermi tamaasa imminut majuaqquai napparsimasortaallu erngerlugu passutarilerlugu. Misissoqqissaareeramiuk apersuilluareerlunilu angajoqqaavi oqarfigai: Najugasunngui talerpiata tungaaniittut sisamat napisimapput, kisianni puannguinut kappussimagunanngillat. Talia talerpilleq assaqqumigut aamma napisimavoq, kisianni ilummut aanaartoorsimanngikkuni immaqa anigussasimavaa, neriukkaluarniaritsi. Taama oqarlunilu nukappiaraq anniaraluaqaluni misissorneqarnermini sequngingajuarsimasoq uilluni qungujuummermat Panissaaq nuannaatsangaarami imigassiaminik nukittornartumik immippaa niaqua assamminik akkerlugu massitseriarlugu. Tikeqqaat illuliornissamik tungaanut mikikkunniittussaammata aninialissallutik nukappiaraq akiarlugu ilaginialeraluaraat Panissaaq pilerpoq: Saaninnguit arlallit napisimatillugit angallanneqartualerluni ajoraluarpoq. Iluarigussiuk tassaniiginnarallassagaluarpoq ulluni siulliinnarniluunniit. Angutaa pilerpoq: Utoqqatsineraluaqisoq taama isumaqarnerit akuerilluinnarparput ilissinnut pisarissiorsiutaassagaluartoq, kisianni nuliama piggattassavaa. Tinuteqisaarmiut Uummannarmiullu ammassiatik naammagileramikkik eqitereersimapput. Ammassallu amernik puuliarsuarnut akuilisakunullu natassikkanut immiullugit inaalinneqarallarput. Kisianni ammassat suli punngasorsuummata tikerlaat ittuat aalaniarluni qaluulermat piunnartut tamarmik ikiulerpaat. Nunaqarfimmiut tikerlaallu aalaniapallakkamik ukiussamut sinnilissuarnik ammasitippaat. Sooruna tikerlaannguit qujaniaraluaqilit. Illuliornialissagaluartut Mikip pilerpai: Uagut illorput angisoorsuuvoq. Illussi qisuttai ajunngeqimmata qisuttaliuteriarlugit illorput uiguinnartigu pisariunnginnerussaaq. Mikikkut illuata saneraa ammarteriarlugu uiguaat. Inerlugulu aamma ikioqatigiillutik quiliorpaat. Illuliornermissut kikkut piunnartut tamarmik ikioqatigiillutik. Ineramikkut piliaat aqqitsumit nassataat ammassiarpassuillu eqqussoramikkik qui angingaarmat affaannaa immerpaat. Aataarpassuit iluatsinneqimmata angutitaat tulaassuiualerput. Ulappunneq taamaattuarsinnarpoq. Ilaat tulaassuisut, ilaat pilattut, ilaat nikkuliassanik manilerisut. Siatsiutoqarsuat Asarpap nulia sinitsiaannartarluni siatsiuarpoq kikkut tamaasa kiffartuullugit. Ikaarsuit nikkulianik ulikkaarmata qimmit pituttorsimaneri iluatsillugit qaarsut saligaatsut qaavi nikkuliassanik manileriffigilerpaat. Panertorpassuit quinut silaannerissarfilerlugit saneqqamikkut qulaatungimikkut sialuup isaaffigisinnaanngisaanik putulersukkanut immiunneqarput. Orsorpassuillu ilaat paqqatsiinnariarlugit poorutsinut immiunneqarput. Piliarpassuit tamakku tamalaat asiusinnaajunnaarsillugit angutit utoqqaat silatusaartumik quinut inaalissorpaat. Neqinik panertunik ammassanillu ukiussamut naammattorsuarnik isumalluutissarsereerput. Nataarnat panertut tuttullu kisiisa amigaatigilerpaat. Uummannarmiut umiatik ulikkaavillugit ullut ilaanni aallaqaat. Utsersuussaat Tinuteqisaarmiut Taseralimmukalerunik usillugit nunaqarfiannut aqqusaaruttussaavaat ileqquusartutut Uummannamiit Taseralimmut ingerlaaqatigiittussaagamik. Nukappiaraq aqqunartitersimasoq Panissaap passutarilluarsimavaa. Talia napisimasoq qisummik qiviulisamik puukkamik qerattaqqusersimavaa. Ulloq taanna Uummannarmiut aallarmata nukappiaraq aqqunartitersimasoq aatsaat siullerpaamik nammineerluni ingippoq, qungujulajualerlunilu annernartumik malugisaarussimalluni. Tikeqqaarami taama nallinnartigisimammat anniaataarussimalluni masseqqaarnera nunaqqatigiinni tamanit assut nuannaarutigineqarpoq. Taamaakkaluartorli Panissaap oqaluuppaa peqqissilluassaguni pikaatorpallaaqqunnagu. Nukappiaraq qungujoriarluni niaquinnarminik angaallunilu innaqqippoq. Taavalu Panissaap niaqua massitillugu nerisippaa imigassiaminillu nukittornartumik imertillugu. Nukappiaraq inummarissiartuinnarsorinarpoq. Suut tamarmik isumannaarneqarmata ulappunneq tulleq aallartippoq. Taseraliliarnissamut piareersarneq. Nunaqarfik taama sivisutigisumik aallaaratik najoreersimagamikku oqaasertaqanngikkaluartumik aallarusunneq inuit isumaanni sallinnguussimavoq. Misigisassat nutaat, oqaluttuassat nutaat, aammalu inunnik allanik naapitsinissaq sutut qilanaarnartorsuartut nalliussimapput. Sunaaffalumi pisimasorpassuit puigugassaanngitsut nalliuttussanngormata. Atuakkap nutaap aallartinnginnerani oqaatigiumasat imaapput: Kalaallip uummataata tillernera unippat, isai ueqqissanatik sequnngerpata, timi issorarsimasoq ilivermut matoorneqarpat, najuuttaraaq kinguaaq imaluunniit eqqarleq imaluunniit ikinngut aliasuttoq, kisianni inuunermik ingerlatseqqinnissaminut piareersimasoq. Eqqiagaallunilu nakussatitaasimasoq siuaasap toqoreersup anersaavanit inuiaat kalaallit ataannarsinnaaqqullugit. Ole Brandtip atuakkiaata Tulluartup immikkoortuata aappaani Tulluartoq 2-p naqiteqqaarnerani Ole Brandt ilaatigut ima allappoq: Sinnattulerpunga nunami nalusarluinnanni inuppaalunnguit amiinnarnik atisallit akornanniillunga anorersuartorsuaq. Tassanngaannaq malissuit akornannit qajaq takkuteriataarpoq tassaasimagunarluni sissamiittut utaqqisaat. Tulappoq aataarsuarnik kalittorsuulluni. Pisarsuani amugaallu qaanni makisermillugu qaannivinnut isumannaareerlugulu orneriaramisigut annguuna uannut assani isaakkaa oqarlunilu: Tassaavunga illit anaanannit siuaasavit ilaat. Tulluartoq 2 ima aallartippoq. Aallarnissamut piareertullu nalaatsorluni silarlerpoq kianngaq sialuttalik atuuttualerluni. Ullut pingajussaanni sila taamaattuarsinnarmat piniartortaat isumaqatigeriarlutik uninngakatakkamik avalakaanialerput. Naak aallarnissamik tungaanut piniaqqinniaratik oqareersimagaluarlutik. Utoqqartatik uninngaqquinnarlugit qaannat qulaaluaallutik tuillersuuteriarlutik avalaqaat. Sungiusartuartuugamik isumaqatigereersimapput naalittatik noqiinnartarniarlugit misilittarlutik. Ikermut kujallermut assorlutik aallarput. Tinuteqisaap Saqqarliisa assuannut pitsiaannarlutik amisuarsuit naammattooramikkik qaannat sisamat ataatsikkorluinnangajak naalipput. Tulluartoq naalitaminik noqquseruttorluni nillerpallassuaq tusarlugulu qiviariallartoq nukarsuani oquna nusuttaalluni taavaana kinngullartoq. Qaannat naalissimanngitsut parrutileraallu avataariarluni qassinnguanik paariarami siullersaalluni qangali tikereerpaa takullugulu tikilivillugu nuitsiaraluartoq. Aalassareqaluni aliata nassissimanera katatsiinnariarlugu makitippaa, tassalu ilami tikikkaanni. Nusutsittorsuaq kitigassaarsimanngeriarami taamak ajoquteqaraluanngilaq. Unammioraartarnertik eqqaallugu Tulluartup pilerpaa: Sunaaffaakku saperlugillu piniaritit. Oquna angajumini taama oqarfigineqarami qaava aappillerujussuarpoq nalunerani kamaammersoq. Angajuni pilerpaa: Avatara orneriarlugu amuassavara, sapersorigumma isiginnarniarit, mianersuaalliornerinnanniuna nusutaasunga. Taama oqarlunilu assumut avattami tungaanut aallartermat Tulluartoq qungujuinnarpoq nalunnginnamiuk nukarsuani kamaammeruni peqqamik pinavianngitsoq. Maliarsunnut qaartikkaangami qangali pujuallattannguarsi. Paanngaannaq avattani ornippaa. Isiginnarlugu taaka avattani tikikkamiuk paatini taqqaminut qerlutillaatai amuartorsuanngorpoq. Sunali qaja taama isumannaatsiginerpoq. Amuarluni tassalu apissikkaluttualeraa taaka maliarsuup annaaqqulluni ornimmagu tulluartoq misigaaq tungaanut aallartereerluni maliarsussuup qaartussap iluartinnavianngimmagu. Uquna qaartilerami sillimmartaaginnarpoq. Naviakkunnartuummat tulluartoq tungaanut aallarsimaaginnarpoq. Uquna qaartilluni morsusimagami morsusimagami nuileriallartoq makitasukulassuulluni. Angajua qungujummiinnaramiliuna. Ilami uquna ajuallatsillugu angussuanngortarami. Angajumi suli tikerianngikkaani taaka apissillugulu taqqarmiuminik anguilertuannguarpaa naalittarsuanilu toqullugu. Sanilliukkaalu tulluartup tikippaa. Uqunap angajuni qissimillugu pilerpoq: Taannaqaana qilavallaaqaaq. Tulluartup misissuleriallaraa uqunap unaaminik tingittoorsimalluni naakkiakkani taleruatigut saamillikkut soorunami toqunanngilluinnartukkut naalissimagaa taamaariarmallu taama sakkortutigisumik nusutsinissaa ilimaginnginnamiuk kinngussutigisimallugulu. Sanarfiinnalermat Tulluartup naalitarsuani avatartalik saariarnialissallugu takuleriallaraa qaannap allap tikissimallugu anguilertuannguaraa. Tikileriallaraa taanna nunaqqatitaartik takisooq. Tulluartup tikikkaanilu takisooq qungujulaarluni pilerpoq: Sapinnginnguatsiaraluaqisutit nukarsuit pinartorsiutigisoralugu saassutassaarukama aliikkutarinnaqaara. Tulluartup pilerpaa: Qujanaqaatit, avatara taanna erligeruttorlugu avataarsiutigissasoralugu annilaangaruttulersunga toqusaassimagama quppaa ningerissavat. Takisup pilerpaa: Taama isumaliunngilluinnaraluarpunga, qujanaraasiit. Suunukua nunaqqatitaa taama malugusunnartigisut, inuit tamatigut ikiuiniartut. Tassani assoralillutik qamaleruttorlutik uquna kalitarsuani katatsillaataa taaka assumut piortorsuanngorpoq. Siornatungaani aataarsuit pingasut puttalersimapput ilimasunnginnguatsiavillutik. Tulluartukkut takisuullu isiginnaaraanni annersarsuat qiterlersaasoq uqunap naalittupalaarsuuaa. Taamak avataaraluanngilaq, paasiinnarpaat noqikkaluttuallartoq. Noqileruttortoq maliarsuup annaaqqulluni ornimmagu Tulluartukkut takisoorlu misigaat tungaanut aallarterlutik. Tulluartoq kalittorsuulluni. Uquna taaka qaarteqaaq. Morsusimavoq, morsusimavoq. Nuileriallartoq sunali taamak qajaq makittaritsiginerpa? Tulluartup takisooq oqarfigaa: Nukarsuara taamaakkami nusuttaammat makitikkakku ajuallaatissaanik oqarfigigakku tassaasiit tamassa sapigaaruppoq. Tulluartukkut takisoorlu tikiuttullu uqunap anorersuup saniatigut pilerpai: Kiangalersiillugu aatsaat qajartortassagaluaratta taama puisarsornartigisoq marloraariikatappunga. Avataasiinnarlugit angerlarfissatta tungaanut tissukaatiterusaaginnarlugit ilaqqeriaraluallarlakka immaqa uffa anorikasik kalinnissannut sapilereerlugu. Tulluartukkut takisoorlu suli pisaqaqqinngitsut uqunap marlorsuit kinguleriissiinnarlugit aamma pisareerpai. Ikiorserneqaranilu toqusapallakkamigit toqoreerpai. Kingulleq toqullugulu pilerpoq: Kalitassakka sisamanngormata timmukaannarallarlanga ilissi iluarisannguassinnik piniarniaritsi. Tulluartup nipaannaagut paasivaa ajugaasimaarpalulluni oqaluttoq, taamaammat torlulaarpaa: Annaassiniaqqissaqqooqalunga qamaqqiinnalerpunga. Uqunap angajuni akillugu torlulaarpaa: Annaassiniaqqissaguit uangaanavianngilaq, piniagassat saqqummeruttormata pittueqigassi tamaani pinialunniaritsi, uanga sisamat kalitaralugit timmukarusaassaanga. Tulluartup takisooq pilerpaa: Oquna taamaasigaangami isumannerunnaartarpoq, kamatsilaariarlugu angussuanngortarpoq, uagut qamarusaaginnarta taanna isumannarunnaarpoq. Tulluartukkut qamagaluaramik piisarsiornermit tamarmik immikkut ataaseraaginnarlutik angerlaannarput. Qaannat amerlanersaat ataaseraaginnartitersut ulloq taanna oquna kisimi sisamarartukulassuuvoq.